Misha Harry agus is even lum kyo. Is Misha Pippa agus is Misha an duine is Siar Linn. Is Misha Joshua agus is even lum soccer. Is Misha Lishna agus is Gabber Heart Meg. Oh, the boner. Mira, na Bonan. 3, 2, 1. Cóhat nu mich na manig in a goni. A, I glicach. B, I diach monkey. No C, I monastery. Joshua. Monastery. C, monastery. Tá ceartagad. Cad is anam don lower masha callúil scrifi I ledan atá cuinethe sa lowerlin I goláiste na tríanóda. An lower canonish, no an lower all lua. Pippa. An lower canonish. Tá ceartagad. Mahu. Bhí an néamh seo ina sclábhí trá agus thosaigh sé amach ina éire nó buchail cóireach in éireann ach céhé. Lishna. Níomh Pádraig. Níomh Pádraig, Mahu. Cá éineach na manig obair ar a gcuid lámhscríbhíní. A, Pionorium. B, Pauperorium. No C, Scriptorium. Harry. Scriptorium? Scriptorium, Mahu. Cad a thugtar ar ghuine adá I gceannas ar bhainisteoir. A, an tab. B, an bhainisteoir. No C, an bhami. Lishna. A. A, an tab, tá ceartagad. Dúsáideach manig pín áirithe chun de bhlámhscríbhíní a scríobh agus a bhaisiú. Cad as a míocht na pín seo déanta. A, cleachtadh. B, aimid. No C, miotal. Pippa. Cleachtadh. Cleachtadh, tá ceartagad. Bínta. Agus tá táimí stig má sibh an iirecht ar fad.